Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, itangal daw iti may kapat a Domingo ti panagungar. Ti daytoy na santo na misa tay danggayan nga agyaman ni Lourdes Ugoy, ti Bakwit Norte, Bawang La Union, Mr. and Mrs. Antonio Silapan, Catherine Coelho, Gloria Hernan, Justin Hardware, Efred and Nati Reyes kandi Familiana, Jerry Ramos kandi Familiana, Gino and Dalia Ramos kinagitian nakda. Special intention for Justin J. Ramos. Dayumet kararagan nagiti kararwada Corazon, Alfredo, Frederic, Federico Senior, Dolores, Leonida, Edgardo, Peregrino, Matias, Yocadio, Cristina Salazar. Dumakder tayo.
Pwedeng aming sarapin iapon, pwedeng aming gayawin iapon tayo, tayo suot sa lakan tayo. Pupupinggan na tayo ikanta parang saramo ken Jesus naaniti kapya ideditay at ikanta ikinatandog na Husana, Husana. Pupupinggan na tayo, hintay at ikanta, parang sarap kay Jesus, naariti kapya. Ideritay at ikanta, ikinatawag na, Husana, Husana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ita Domingo, maikapat a Domingo, ti panagungar, maawagan ti Good Shepherd Sunday, ti Domingo, ti naimbag a pastor. Ita pa'y a Domingo, imbilin ti simbaan tayo, na panay karkararag para iti panagado ti bukasyon, nang rona ti bukasyon ti panagpadi. Dawatin tayo iti naimbag a pastor, tamangted kuma, iti adu nga tarigagay nga agserbi, nang rona ti panagserbi ti kinapadi. Agkamatalag tayo ti panangaywan, panangaasi ti naimbaga pastor kada tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basul ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Gloria in Dios, Gloria in Dios, Gloria in Dios, Gloria in Dios, Yan ito'y nakakamyari at tawa na ipag-ibanan ng agenda. Iunan na nakahitandog ng kapagrupakan na kadaydayan. Ang iyaman kang ganda, kapunihan ng langarayan. Diyos na ilangitan na amin, Diyos na maman na kapain langit, Kesikap Yesu Cristo, Bukto na Diyos na poder ni Diyos, anak ni Ama. Gloria in Dios, Gloria in Dios,
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, iturong nakamkadi a makiranod to, kadagiti na ilangitan aragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaen ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng nga imunan a dinanunan ni Kristo a Pangulo na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Simbong bat ni Pedro as ipupunno iti Espiritu Santo. Appo nga agtuturay ken panglakayen. Numausi sa kami gapu ti imbag ana ipaay iti pilay ken ti panakaimbag na. Rebeng yu amin nga amwen kastamet dagiti amin at tattao iti Israel. As itatakder ita iti imatang yu. Daytoy a tao apudno ana imbaganen. Babaen ti panakabalin tinagan ni Hesu Kristo at taga Nazaret. Nga inlansayo iti krus ngem pinagungar ti Dios. Daytoy a Jesus ti pakaiturungan ti kuna tinasantuan a surat. Ti bato nga imbelleng yu, da kayo nga agpatpatakder. Nagbalin nga isu ti kang runaan a bato. Isulaeng ti pakasarakan tayo ti panakaisalakan. Iti intero alubong, awan sa bali anagan nga inted ti Diyos kadagiti tattao, amabalin tayo a pakaisalakanan. Ti sao ti Apo. Ti batua kaslaawan serserbina nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Di batu kaslawan sa Sabina, yung bilyong dagiti takder, nagbalin ang romana. Agyaman kayo iti Apo, ta isu na imbag. Taagnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Nasaysayaat ti agkamang iti Apo, ngem iti agtalek iti tao. Nasaysayaat ti agkamang iti Apo, ngem ti agtalek iti prinsipe. Di batu kaslawan sa Sabina, yung bilyong dagiti takder, nagbalin ang romana bato. Agdaydayawak ken ka o Apo, ta impangagnak. Agsipod, ta pinagbalay ginak. Ti bato akaslaawan serserbina nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Aramid daytoy ti Apo. Anyan anakaskas daaw iti imatang tayo. Di batu kaslawan sa Sabina, yung bilyong dagiti takder, nagbalin ang romana bato. Nagasat ti umay itinagan ti Apo. Bendisyonan na kayo manipod iti balay na. Sika ti Diyos ko ket agyaman aken ka. Ipaduyak-yak ko ti kinatanok mo. Agyaman kayo iti Apo ta iso na imbag. Tagnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Di batu kaslawan sa Sabina, yung bilyong dagiti takder, nagbalin ang romana bato. Ti maibasa na adaw ti muna surat ni San Juan. Anyan ang nagdakkel ti panagayat ti ama kada tayo. When kastaunay ti panagayat na kada tayo. Tamaawagan tayo nga anak ti Diyos ket pudno akasta. Di na tayo bigbigan ti lubong. Agsipod na di na binigbig ti Diyos. Ayayatek agagayem anak na tayon ti Diyos. Uray no saan pa'y analawag na yan to ti pagbalinan tayo. Ngem ammo tayo ngayon to nagparang ni Kristo. Agbalin tayo ito akas ken kuana. Agsipod na makita tayo ito ti rupan-rupa. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Sa huling ay di pagkahanti ako, Kas maibagay, ket amin to maited tuken ka. Hallelujah. Ti Apo adda kumakada kayo.
Di pa na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tibi paiken ko. Kinuna ni Jesus, siyak tinaimbaga pastor, madadaan tinaimbaga pastor amang ipaay tibiyag na gapo kadagiti karnero. Timakitangtangdan panawan ken itarayan na dagiti karnero no makita na nga umay ti lubo. Ta saan na pastor ket saan na ako kuayda. Agtaray ti makitangtangdan agsipod ta matangtangdanan laeng. Ket awan pa nangisakit na kadagiti karnero. Siyak tinaimbaga pastor. Am-ammonak ti ama ket am-ammok met. Am-ammok dagiti karnero ket am-ammodak met. Madadaanak amang ipaay itibiyag ko gapo kadakwada. Adda pay karnerok nga awan dito'y pagapunan. Masapol ayapon kumet ida. Ipangagdan to titimek ko, ket agbalindan to amay may sa nga arban, nga aywanan ti may sa apastor. Ay ayaten nak ti ama, agsipod ta si sasaganaak amang ipaay ti biyag ko. Tapno alaig to metlaeng ida. Tapno alaig to metlaeng. Awan ti makaala ti biyag ko, ited ko kas pagayatak. Adda kalintegak amang ited iti biyag ko. Kastamet ket addamet kalintegak amang alamet laeng. Daytoy ti imbilin ni amak nga aramida. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Gloria tibi paiken ko. Good morning. Adda kanta idi ubing kami. Diya kamo awan sama nga mangmanggagkon nga kung kunada. Adda may sa gayem ko tinagan na ket nya ti panagan tayo. Rufo naman lang nga. No ti malemen gagayem ko bartek nanti napalalo kunana da nya. No makariing ti agsapa agpagpagkelte nga mo yung magayam kantain yung matana. Uray no agsangit jay anak na di monton ko na en gayem nga ay wen na. Dayay kantada di jay. Hindi yamanong ko idi hilig na pailaeng ti agpalot. Agtarataraken mo tayo idi ti manok na ti pangsabong. Kanagado kami siyam nga kakabsat na dildilawon mi amin. Apaya songbatan mi. Taapaya ay apo dagiti manok na maigagatangan dati vitamins. No agpanateng di manok sultopen na pa di agong nangay. Na pay tapno maikat na di jay. Butag na. Ngam di anak na nga butag ay apaw, di na pay masapinan, di na pay mapunas ti butag na iso nga agriri ani bakit namat piman. Gumatang titiram. Dayday di tiyandaan, ti amuda si dada, ay apo para manok. Anya kiti patagdata nga manukan, aging gana nga, nagado kami nga mga ublag, dayta nga, hindi ko na isardeng naman, diyan mo pa, ilibas-libas na mga taat, apan pumago, titi Diyos, kung kuna na mga taan, no, daduma nga, mo pa no, mapampay. Uwang ka lang dito ngay, datayo, amutay amin ti agtaraken, ha? Napanasan nyo nagtarakenan, hampay. Nanyamo dagiti tartaraken nyo. Manok, kaldeng, pato, baka, nuang. Nyanti kapaagan nga taraken, numero. Nanyamo datang nga taraken nyo mo. Nagmadi mo tataraken nyo, nyanti kapaagan numero. Ngla, nya makamu kay tataraken nyo tan. Ti Ebanghelyo tayo tata, kuna ni Apo Jesus, I am the good shepherd. Siyak tinaimbag a pastor. I lay my life to my sheep. Kuna na niya. Ited ko tibiyag ko kadagiti karnero. Digi matangtangdanan kuna na no umay ti lubo dagiti agkagat ti aso nga nauuyong lubo nga ta karnero nga ti setting ni Apo Jesus. Hanga kalding. Aso mat ako makan nga tay lubo atap nga aso. Nagkagat da uray si kakagatin da ka, agtaray yung matangtangdanan ngamin, haan na nga, kukwa. Ayay.
Kamasapol nga itid ko kunana ni Apo Jesus. Kasi di jay, inyarig na, tibagina, nga naimbag nga pastor, kunani Santo Papa, masapol ka no nga ti pastor, kunana, nangro na ti formation, dagiti papadi, obispo ken seminarista, ti pastor, kunana, kaang-angot na, dagijay karnero na. Nya? Kaang-angot na. Kaya na nga sa uwan, agigyanan, ijay, ayan ti kular na mo tayo, ti kular. Nya, pangawag tayo nga kwada jayan, pangawag tayo nga masabali nga kular ko natin. Di kayo, kulungan, ay jayan nga agyan. Iso nga na angdod. Naman ti sango angdod. Namayat mo't ano, bagada nga na angdod ka. Ngam no na ang dod ti biyag mo kunada awan mga yat kang kaarubam king nagangdod ti biyag na data kunada handa ka kaikayat nga kaaruba dayjay nya na ang dod kunada kada inted na di biyag na kaang-angot kunana kaang-angdod na kaya na nga sa uwan ammum kunana nga ro dayjay if you want kala ko mano kayat mo nga biyagen dagiti baboy mo kunada magpakababoy ka kunana dayjay. Mas hapol nga kaang-angot mo. So, aji kurong-kurong ni ading ko, dagtartarakan pa di baboy ko, kada kumpet ka, kagat taki baboy, aga nagangot ko na, kwarta data ko na. Nitarakan, relationship, ti pastor, kenti karnero. Kanapadasan nyo tinagtarakan, talaga nga at the intimate relationship ti pastor, kenti DJ tarakan. Dila aso yo ti kalakaan nga madlaw, di aso yo, no, adayo ka pala, no mangud or maangangot na kan agkalkaliwikyo jipos nan. Ngam no sa bali nga tao, amumon, adda mo dagitay aso nga, amo na amin nga tao. Amin nga tao, alag, paubba mo ilatan, adda inted nga aso kanya, agpapaubba, ay apor, morpay dita, di kuan, yak amo no sino nang ubban. Awam mutan. Yung pukaw mi pa ita barangay, napukaw nga talaga. Diyan mo no sino nag-uban. Ay, amuna, da relasyon. Tingarod nagpintas nga example mi dayjay ka, at danwang mi idi nga nalapad ti bukot na nga dakkel ti sara na. Di makilak di bukot na iso nga uri agar-arab. Umuyo ti agar-arab. Eating grass. Mangan tiruot magnaak di ulo na agbatayak di ulo na nga mapan ije ko kahan nga gan ano ngam sa bali nga ubingkehan ng kayat adda nga min relasyon kakas di ti ibagbagana keday toy pastor kitaen na ti pagsayaatan dagiti karnero na kitaen na ti pagsayaatan ti karnero na no napudot ta pa nagpupudot ilinong naahan, numawaw. Kitaan nyo no nalaing di pastor, mari na mo taraken mukat no, adda madinga ri na una, nay maditiri na, agpanateng, kasla dagay asok nga nagdadakkel. No hami unay mapanpansin, agin sa sakit da. Ito na mapamunto aprosa ng kaumimbag da. Adda mo arteda da gito, kasla mula kanya yung ano, ang kay mapanpansin ko, agin pupunto da. Agsakit da. Ito no kwan, adda intimate na mari na ti pastor amuna ti pagimbagan dagiti karnero. Kuno impromise ni Apo Jesus han na lang nga impromise imbagan na nga iso ti pastor tayo. Han na nga tanga ammo di aken tayo. Yo datayo ti karnero na, datayo ti arban na. Apay han na nga tanga ammo di tarigagay di puso tayo. Apay nga no daduma ka dijay no ammo na nga adda magkasapulan tayo kin kayat tayo. Apay nga han namot ited no daduma ka iso na nga ti pastor tayo. Iso garod nga ti daduma ka agpunpunto han. Diyak makimisan apay diyak mo mapatpat ganji kararag ka. Ngam no daduma ka kwamat. No daduma ka kasmay sa nga agtartaraken kasla kanya tayo no daduma no nasukir DJ taraken mo nasukir ta asom agkagat nanyaramidam
Pangisitem ahaan. No nakaroon no daduma tinaimbag a pastor at damot sa rukod na. Anya di sa rukod no daduma para kadagitay lubo. Pang-protector na kadagitay taraken na. Tahanda nga kagaten. Ngam no daduma isumat laeng ti pangsaplit na iti subag han. No naimbaga pastor ni Apo yun, padasam ti agsubag. Padasam ti agsubag. Saplitan na ka. No daduma nga ron ti kuna tayo no nakaragragsak tayo. Nagsubag tayo. No addaamin kada tayo. Nasubag tayo. Hantay nga. Amoy ti sao nga nasubag. Di kumanwang kuno sa freedom ti kanawan kin kanigid sumurot ngam nasubag uray agap apa kayo haan nga sumurot subag kunana day jay. Kadi no nasubag ka ni Apo Dios no daddumahan na nga ited jay para kanyam taon no dadduma ka hammo gamin nga para kanya na no dadduma ka sumubag ka man. Nagmayat ko mga panunutan no datayo no addaang ka. No, adda ited na amin niya kasapulam. Malipatan pa iti agkararag. Dadta amin takwan, gapot ag birthday kan, lechonan, cake, amin ang dinakdakan, ata-ata ka dadagita, anya dagita para ag chickenan. Malipatan pa iti aglualo. Darop! Mukunadan na, nabaliktad taala dahil. Iso nga, no dati mapanak mang mismisa ti baryo ka, anya na ganan. Ang kalwalwanan, Father, apay siya klama kalwalo, ayat amakan. Agbayag-bayag kang manglwalo ko, silapan na ka, pastoral leader. Ang kalwalwanan, Father. Into man na sumarunot ha, may kayon ta, aglwalo tayo, kung naktumadjipan nangan ka, in the name of the Father, the Son, the Holy, I believe in God, ag Santo Rosario tayo man, nga umuna sa tay mangan, takitaon no rida kakagura. Uri no, kitain nyo no mangang kayo, uri atidog nga luwalo kagura yu payhan. Iso nga no, dadumahan nga itin ni Apo Diyos, di kayat tayo, taapaya, nasubag tayo man. Hindi nga rin tinagrigat, no naragsak ka, no riti addakan niya, naginawa biyag mo, ala, di kamot ammo. Sakan to mo lamapan sumalipong-pengkin ni Apo Diyos, no agan annakit kanan. Sakan to mo lamapan amoy ti sao nga sumalipong-peng. Oh. Dito nga sakan to mo lapan agka mga, Apo, kasyan na ka po, Apo. Dito nga kuma napangka nakipunsyon. E dinangang ka di ka pa'y nagluwalo. Ngam adanakan mo nga madi ka nagkiraos ta tiyan mo. Uray ta tricycle na mababalin idoron mo, darsam, rumwar. Uray ka sa agtal na ka, darsam, Apo, datan. Di ka po mo ka, Apo. Mabutan ka mga umutot. At siyempre, baka da sumurot. Abutan ka mga aguyak, baka, Apo. Apo amin nga ubatan. Permit pa kaasim ngam idisakbay kagamin nga nangan, di ka pa'y nagluwalaw, ali alunon. Inton sumangpot ka di balayo, Apo. Dumanong ka di balayo ka, nakalakpay lagi si Arsino, tadatadarsa. Di ka pa'y nakaskastrik ka, naikatan da sa mo, ngam tibutan mo, piman. Inton nakaginawa ka, kalukatam di biyag mo, inya nga ta nang dadaal ti tiyan kudtoy, dadi iniyawid mo ka, pilpilyam na inya ti. Saka mo laaglualo, no daytay, no dadumati kung kuna nga rin ka, no mayat di biyag, no dadumati na imbaga pastor, amuna. Daduma di daw-dawatam pa'y kiidi ka, amuna nga, haan nga para kaidaydayawan, pakadadaulam pa'y no daduma. Padasam, Apo mga baga kumati sipstes, Apo mga baga kumati weteng. Nangabag ka ti 2 million, sigurado hanggang makimismisan. Padasan nyo, so no daduma di kararagmuhan na ited, apaya, usar mo no daduma, dayjay regalo na kanyang nga pangsangdo kadagita padam nga adalan.
No dadumak iso da mo ti usaram nga pangkarit kanyada, iso na duma di kararag mo, haang nga para kanyana, para kingka. Iso nga ti kunak ka, sakbay ka nga, idi dumawdawat ka ti grasya kanyana, apo nagmayat ti kararag mo. Idi adda grasya kanya mo, nalipatan mo ni Apo Diyos. Idi agrigat kan, saka mo la sumalipang pang may agpakpakaasikin ni Apo Diyos. Apo, kasyan na. Saka mo la mapanin, mistake nga relasyon. Ti relasyon tinaimbag a pastor, kinti arban na naunag. Iso da ita napudpud no akararag. Lawagan tayo pa'y aja kararag tayo. I-clear tayo, aja kararag tayo. Anya ti umayam. Umay katoy, may kagkararag, apaya, tapno, hanak agsaksakit. Mayat-mat akararag ng medyo ada kurang na. Apang kagkararag, apaya, tapno adak mabindisyon na po Diyos. Mayat-mat. Yung ada kurang na. Kasla sa adda pa'y medyo kasla ka madina Naimay kalaang ditoy, kuno ni Santa Teresa de Avila, naimay kalaang ditoy for comfort, your own comfort, kamaling ang kararag dayjay. Naimay ka kuma ditoy, tat iti dawatem, ti bendisyon ni Apo Diyos. No kas ano ti problema Apo, bendisyonam kumamot, dayjay kapsat ko, dayjay kaarubak, nga agsagsagaba. Haan lang nga siksika. Dayjay ti ayat ti Diyos. Taapaya, no nagtartaraken kayo, at dali tay makaayayo at tarakenhan, nay nakaturog dan Apo, hamuririingan idan. Di mo't nagdataraken mo, at dali tay makaayayo at tarakenhan, at damo day tay kagurguram at taraken. No palutan na amin mat, manok mo, nakauyo-uyo, niya ti umuna nga ramidam, pinikpikan adagos, ha? Han nakamot ang pikpikan ni Apo Diyos. At dada kita makaayayo at taraken. Kano kumamo, no makita na, ni tinaimbaga pastor, di kararag mo, Apo, anyaman nga pagdadaanak, no kaya mo, ikam nagtigin awa, ikam tigin awa ti pamilya, uray mo't adagiti kakaarubak nga agsagsagaba, ikam mo't aida ti ginawa. Ngam no imay ka lang nagluhalo nga, ti pampanunutan ko bukbukod mula dimpay mari na di kasapulan di ka, kas ano nga maayayo nga ron tinaimbag a pastor king ka. Kas lang nga ron ti example ko na pangkam di subik, at daak pala ta Santa Lucia, idi kalugan ko ni Bishop William. Dagitay songgo, ijay subik, di mo nagado di songgo ka, dagitay ko rapnit nga nagdadakkel. At dada di agtataray da di dalan. Mangtedak ti tinapay, at damay sa nga medyo na hari nga lalaki, alaen na. Ikabel ko di bangir ti kalsada, tarayon na, apan naman alaen, nagbubukol, dagi di kastoy nga karkargaanan, ali-alal at tama. Ay, ti bisit mo kunakon, makabisit mo dati nga bakas, di na pa'y amo ti agibingay. Kunamon i-bishop, kumambay lang nga obispo, bakas nga rod, father. Kunamon di panunot ko, mjak imbagbaga, apay nga rod nga dakas di nga tao. No kaya nakiiso na kargaan na dagitay kas labakas. Di man di bakas kada bulsa ti kastoy na. Piapa di bakas ta kastoy la bulsa na kada dagitay nga amok kebag. Nagdadakkel. Biya kanya da tay tuylaeng gadi nga amok kebag. Andi bagbaga na di kakabsat. Kas lamo laeng aji relasyon tayo. No kas ano ka nga makaayayo iti tinaimbag a pastor. Kaarami na may obligasyon mo, haan lang at abagim at ikarkararagam. Nadda pagdadaan ng ikararagam mo't adya agrigrigat nga kwa. No addaan ka, ta na paraburang ka, ibingayam mo't adya kaarobam. Kita umot at ipagsayaatan dagiti daduma. Tapno agbalin ka nga makaayayo, iti mata, tinaimbag pastor. Ngam na imay kalaang kati pampanunutan ka, nasalon atak ko ma. Baamda kita ka arubakon, gunggunata ko nam garod. Adda ko magrasya ng agbindisyon kanya, dagita ka arubak haanen. Gaputa nagpudot, pagtudom di batog ti kinilin ko, kunam garod, dagita ka arubak haanen.
Haan ang us-us to akararag dayay, apa niya ka, hello? Makaiayo ka nga ron nga naimbag a pastor. Iso nga no daduma, even our prayers no daduma no, han nga clear. Ano yung kararag mo ka para para kanyam laeng, hang ka makaiayo iti naimbag a pastor. Hang nga makaiayo iti naimbag a pastor. Dapat kumaaka sa nga arban tayo garod, iso nga rod nga agsisin na ranay, iso nga rod nga agkikin na asi. Ngam sala rumor daytoy kakabsat, sala maaramid ngamin daytoy, no naunag ti relasyon tayo tinaimbaga pastor, anya ti umuna, talag. Amunat kasapulan tayo. Nagpudot, agkararag tayo, agtudo. Hanggang nga reklamo, nakarupangat kay lang nga roden, nagpudot lang nga roden, nakarupangat kay pailaan. Iso nga tatagbid video, okay, akta baring agtudo, madimat. Dakay man, ngam di dyan, talag, amo na ti kasapulan tayo. He provides. I-provide na ti kasapulan tayo. Kagapot, i-provide na ti kasapulan tayo. Anya mati, no adda, medyo adayo, nahan nga iburay mo. Aywanan na ka, iburay mo. No daduma no, may kadwa no daduma no nasukir tayo, umadayo tayo, umatap tayo, iti dayta nga naimbag nga pastor, agsubli tayo aso malipengpeng kanyana. Agur uray. Sumalipengpeng tayo kanyana, dayta tinaimbag nga pastor. Naunag a relasyon. Kati sa ludsod ka, no iso na tinaimbag nga pastor tayo, da tayo ti arban na. Pinanunot mo ti bagimbagan ti sa balihan lang nga siksika. I pray for my business, for my work. I pray for my income. I pray for my health. Kararagat ti health ko. The health of my family. Kano anak na katinimbaga pastor. Did you ever pray for your brothers and sisters? Kala napadas mo kading kararagan, dagiti kakabsat mo, dagiti karubam, dagiti makitam nga marigrigatan. Napadasan tinangibingay kadakwada. Tapno agbaling ka nga makaiayo king kuana. No awhan tayo pinapadasan da jay, hampay nga umiso di kararag tayo. Isugar ti kararag tayo ka the love of God. Ti ayat ni Apo Diyos kuma agdiso asapasap kada tayo. Haan lang nga para bagbagi tayo, tapno agbalin tayo nga makaiayo ti imatang na. May sapay, tatang nga Domingo, panay karkararag ti bokasyon. Nangro na ti kinapadi. Bumasit, ada krisis, bumasit ti agpadpadi. Iji seminaryo ini, daka di batch milaan, 75 kami nga si Murek, si Edi College. Nga 75 sa. Haan, di sinarunumi 75, 68 kami sa. Manula nagpadi 12. Tatan, manunagyan di seminaryo, 14. Buo nga seminaryo. Awanan ti agpadi. Kuno awan ti agpadi, awan ti Eukaristya. Uri agdipa-dipa tayo. Awan ti Eukaristya. Hindi kalman, adda nagkasar. Adda may nagkomunyon nga nanang. Adda ubana nga ubing, I think, awang pa'y makatawon na di jay. 4 to, ay nga, mga 6, 7 months. Hindi yawat ko dinasanton ako munyon. Ije ubing ti pangawatin na. Inigganan di ubing inalak ay haan. Haan mangmangan, Father. Haan ang mabaling nga mangan, ubing nga rod dayta. Urida kami mangmangan kami, apaya, sa bali kami ti pamati mi. Haan in bless ko lang tayo na kindi di ubing. Di mo mabaling nga i-explain kanya na nga haan kayo Eukaristya dayta, bagi ni Kristo datahan niya pa'y maawatan. Kano maawan ti padin awan ti Eukaristya. Katatati ko na tayo, no, agkararag tayo ti bokasyon, paggapon ti bokasyon. Agapon di India, Malaysia, Indonesia, tao may daag trabaho kada tayo, o may daag serbi kada tayo nga pa kaspadi. Paggapon ti bokasyon, idtao nagta pamilya yo. Dahita anak yo, dahita apo yo. Apa niya tinamnamaan nyo, agga po imported man ti umay agserbi kada tayon. Ang karkaro pa yung agkurang kanya da.
Kasi no ti pang kararagan tayo, ito'y ti paggapuan na community tayo, ito'y gimong tayo. Dakay mga daduma ka, ikarkararagak di apuna, nga iso ti agpaday, kaday ta apom, sayang, kanya kam garod, ibalang da. Kapay nga ta apom, sayang, apay nga sayang, hanyo among the promise, nga nadagpadi o adagmadri nga membro ti pamilya ka he promise until fourth generation ka salvation. Nalaing mga nagkontar da amang kininang ko apaya sa ngapulo kami agkakabsat into da 10%, di mat? Pinagpadi na da ti taiting. 10% taiting. Isak tin taiting da. Haan lang nga di kakabsat no mo adda pa nang isakit mo ti simbaan. Haan lang di pa nang ikararag pampanunutan mo ti kararag mo ka nagadayo paggapuan na dahi nga agpadi. Dadta tartaraknem. Dadta apom. Dadta kabalay mo. Kapay hantay nga nadaawag na apay nga ihimot mo. Tagay ubing seminaryan nga minor seminary, idi may danag vocation campaign. At damot medyo mapaspasurot dansa. Minisaak ida, kunak kadakwada, ti vocation campaign nga umuna nako anak ko kada kayo. Taapay adda kay seminaryo, may bagayo ang agkararagyo ang agpadi kayo. Ikararagyo ang da kayo ti umuna, intay agbasa di seminaryo kunayo ka hang kayo mga agkarayahan nyo mga ibagang agpadi kayo, sino nga rod ti umay? Ibaga tayo ang agpadi tayo. Insuro pa iti may nga padi kanyami idi. Tunggal umawat kami tinasanton a komunyon. Tiba insuro na agala ko make me your priest, pagpadyan na. Pagpadyan na. Aging ka natatanggap di akon ka pagpadyan na kung nagbala nakamulan panunot ko dahi dyan. Kasi yung matano, awatan nyo na po na santo na komunyon, apo, ay ayateng ka, pagpadyam di anak ko no kaya mo. Pagpadyam di apo ko no kaya mo. Tamakurkurangan tayo. Apa yun yung mumutigay grasya na ayan, dapadi mo ti pamilya. Uray pa'y managbasol tapadi, uray pa'y nakapsot tapadi sa bali ti grasya ken bendisyon na. Ulit-ulit nga ibagbaga, awampay ti pamilya ti padi nga natay ti bisin. Yung daduma ka, anjay pay nanang ti padi nagka-grocery. Apaya, nga ti Christmas, regaluan dati dahi tayo grocery ni nanang naglaklakon. Amat, awangkas dyan ti si Gubia. Hindi ko ang kadamo mini grocery nan ta nagadumat ti rin. Kung kunaklaan nga, we pray, urgent need, kararagan tayo, ti agpadi, kasapulan tayo. But we still believe, mamati tayo latta, nga tinaimbaga pastor, mangtid tumulaang ti anak na nga agpadi. Kasaan din, mangi pastor matlaang kada tayo. Ala kakabsat, gaputan na imbaga pastor, anya ti itad tayo kanya na napudpud no atalek, sumalipengpeng. Agbaling ka nga makaayayo ti imatang na. Anya ti kararag tayo. Haan lang ti bagbagi tayo. Para kadagiti kakabsat tayo. Kasunod ti agbaling nga makaayayo ti imatang na, kitaam di pagimbagan ni kabsa mo, maayayo king ka. Padayakyak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak, kat gapo ken kuana naaramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo kat nagbalin a tao. Kas tamet anailan sa iti krus gapo kada tayo. Pura niya pong Pilato. Nagtutukot na itanin. Nagungar ti may katlong aldaw. Kas palawagan dagiti nasantuan nga surat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag. Tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay.
ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag. Isu agtawad ti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti naimbaga pastor, taited na kumadagiti kasapulan tayo, salwadan na tayo, ikanawan na tayo iti amin nga pagdaksan. Babaan ti panagtudyo tayo ken kuana makaiayo tayo kumati imatang na kadto ti pangigpayan na ti agnanayon a bendisyon na kaditi tunggal panggep ko na tayo apo ipangag mo kad dagiti kasapulan mi. Apo panagmukad dagiti kasapulan. Agpaay kina Santo Papa mi, dagiti pispo ken papadi. Tapno maadanda din anaya kiret ken inspirasyon, ang mangiwaras ti lawag ti Ebanghelyo dito'y lubong. Nang runa dagiti lugar adipay na ananigan tin ranyag na. Dawaten mi ken kaapo. Agpaay kadagiti agtuturay ti pagilyan tayo. Tapno babaen ti panang pakitam kahiyat mo kada kami. Matignay kuma dagiti puso da, ket ibingay da kuma met daytoy ngayat. Babaen ti panagbalinda pagulidan ti kinapudno ken kinalinteg. Dawaten mi ken ka. Apo panagmukad dagiti kasapulan. Agpaay kadagiti kakabsat mi anang surot ti sabali a danang. Tapno malawagan dagiti nakulapan na panunot ken puso da, ket agsublida ti sidong ti lawag ken kinapudno. Dawaten mi ken ka. Apo panagmukad dagiti kasapulan. Agpaay kadagiti kakabsat mi na paraburan ti sanikwa. Tapno matignay kuma ti puso da, ket aramaten da dagiti sanikwa agserbi kadagiti kakabsat mi a makasapul. Dawaten mi ken ka. Apo panagmukad dagiti kasapulan. Agpaay ti daytoy agimong tapno mapatibker kuma apatinayon ti pamati ken panagtalekmik ken Jesus a Kristo nga pumi ket makikaysakam to ken kuana iti gloriana. Dawaten mi ken ka. Apo panagmukad dagiti kasapulan. Agulimat tayo mat dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Apo Jesus, anay baga pastor, ammom dagiti kasapulan mi, ket dawaten mi tapat gam kad ida, tapno agbalin kami makaiayo ken ka, masapul nga agtudyo kam iti pagayatan, dawaten mi daytoy itinagan mo. Amen. Sabot mo nang may kinigat namin ko umay ko idakong ken kahiyos ko kas pagiyam ko inaimbag mo iti daytoy ang sa pagyaman apoy ang mo at ako sa pagmamagpagkakitaya na ikindaraw umatipan mo keti-keti idatong mitaka anak mo ang sudi amin narasa nabini ikay sa ikin ka
o Diyos na apumi. Iti daytoy ang sa apagyaman, apoy yamat minamuad ako, sabay kumatatag na ikaryan, na umawat ibagikin darang. Amin ako nga insabot mo nang may kiniga, may namin ko, may kuidakot kaya Diyos ko, kas pag-iyaman ko, inaimbago. Itinay ko'y ang sa pagyaman, apoy yawamingan mo at ako, sabay kumatatang kaikaryan, maumawat ibagikin darang. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iya po ang ating mga kumagang itigatong kitikainan. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad apo tagragsak kami iti panangilagit mi ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Tapno pasantuen na kami adi agresat ti grasya ti pannakaisalakan ket patauden na ti agnanayon na kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumagang Itag-ayo dagita puspuso yo. gadanas tag-18. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kagipit rin. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunanlag mi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi takalpasan di panang dadael mo kadagiti banbanag adaan binangon mo dagiti amin ana idasay ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan anan sata agrag o ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ni Apo a Diyos, dagiti amin na pangaswan. Iyang ikendagan na punay ti pakaidaydayawang. Hosana iti kaatwan. Iyo may tinagan ti Apo. Hosana iti kaatwan. Pudno na Apo, abiig ka kinasanto kat sika ti gugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam kat ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi isa may iyawat to amay paay kada kayo.
Kastamat akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babayan ti krus mo, kinin ka panagungan, inakam insalakan, sika manubot sa ngalugungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na pinisa nga lubungan, kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asa inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon na biag. Kat makiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama katwalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Maginalas sa hilangin, malayaw mo, hinaan mo, dumugin mo, ipagaryan, matungkal mo, hinaan mo, dito'y lagakas sa langit, dito'y lagakas sa langit. Iten ka naman, iyadang ito'y ikananliti, paninayang nalang mapakain daigdig, mas pasuli, akas nen pangwakawagi. Inibasul dagiti nakapasul kadami, dinagampay baybayan maumannugo, iti suriso, ket
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namain mi, kan iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Makukuha mo kasabay, ti panangabalin tindayaw, kaya ganayon din ko agsan. O apo may Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingan, no di kat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta ko, ma'am. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Pero Diyos sa mangkunas basta sumpilubong Apong naasikan Pero Diyos sa mangkunas basta sumpilubong Apong naasikan Pero Diyos sa mangkunas basta sumpilubong Ide karami kakyan Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanya. Iti may salay na sa mapay mag. Ikas po, tuy araw ko, itaasik kenayat ko, inakitali, tuy asok ko, mga daan, Ikas po, tuy araw ko, itaasik kenayat mo, nakitali, tuy asok ko, naruto Diyos sa akin ka, inagawapen ngaytoy, adipen mo alam, nakakibili, alaan ka tarabaye, alaan ka saranaye, tapno at tayo na bukod mulae. Naruto Diyos sa puken ka, inagawaten daytoy, adipen mo alam, kakatibili, alaan ka tarabaye, alaan ka saranaye, tapno at talinay na bukod mulae. Nakita iman,
ipatay mo. Kami sipnget ibiyaku, asikalae ibagnus ko na tulong inapuno dagita iba ipatay mo. Kami sipnget ibiyaku, asikalae ibagnus ko na tulong inapuno naruto Diyos sa puken ka inadawaken daytoy adipen mo alam ibigin alain ka tarabaye alain ka saranaye tapno at talay na bukod mulae naruto Diyos sa puken ka inadawaken daytoy adipen mo alam ibigin alain ka tarabaye alain ka saranaye tapno ang talay na bukod mulae kasinuan malangit mo alikin nampay ka di amin nasugsugat ko agasang ka di daw Diyos nga po pasabi inaturapay ko kasinuan malangit mo nampay ka di amin nasugsugat ko agasang ka di daw Diyos nga po pasampi kinaturapay ko naruto Diyos sa puken ka inadawaken daytoy adipen mo alam kakaibigin alain ka tarabaye alain ka saranaye tapno ang talay na bukod mulae. Kumararag tayo. O Diyos, anay baga pastor, yadayom kat tapungtot mo, kat aywanam, ken alaem ija agnanayon, apagpaaraban dagiti ubehas a sinubbot mo, babaan tinapatag adara, ti anak mo. Isong agbiag ken agari, iti agnanayon, nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ang panagyaman tayo kakapsan, ay ni Jesus Diyos tayo kaya. Madungal daw pinaglagas kanya, ngimday tuhi, imang pikod mo araksa.